vamos a estar jugando Tsunami por Brainrot y nuestra meta de hoy va a ser conseguir un Brainrot celestial. Vamos a intentarlo. Vamos a setearlo. Esto va a ser difícil. Vamos. Ay, bro. Vamos a esperar que la bola se calme para poder ir a conseguir el Brainrot celestial que sale dentro de 7 minutos. Y mi gente, voy a pasar el video para que ustedes no vean todo el proceso que tuve que esperar yo. Y vamos a juntar lo que podamos para subir nuestra velocidad 21 cuadrillones. O subir a Brainrot de nivel penúltimo, eso no importa. Pero voy a hacer la grabación y perdonen si se ve el móvil sin pero es que no hay más solución, pues. Entonces voy a pasar el video y los veo cuando falten un minuto. Ya chicos, ya falta poco para que aparezca el Brainrot celestial. Y aquí estoy decorado, no sé si puedo llegar. Y si no puedo llegar, voy a tener que intentarlo otra vez, bro. Pero voy a tener que intentarlo otra vez. No pasó ni. No, ¿cómo es difícil? ¿Cómo es tan difícil esto? Si tuviera un 200 ahora mi saldo actual. Pero tengo cero, bro. De pronto con mi equipo de YouTube, les prometo que voy a estar sorteando dos productos. No, mentira. Voy a estar sorteando 40 para que se puedan comprar su servidor. Quiero ganar ese garama para llevarlo para el príncipe. No sé. ¡La oportunidad! No, me retiro. Me podrían ayudar mucho si se suscriben. Y dan like para que yo pueda hacer directos en vivo. Perdónenme por el sonido de las olas. No. Tío, yo sé que Estaba a punto, y cuando estaba a punto de agarrarlo, justo aparece la ola, bro. Es que, bro. Ay. Si hubiera tenido el BEF, todo hubiera sido más fácil, bro. Voy a recolectar mi dinero, bro. Para ver si al menos me alcanza para mejorar la velocidad. 13 cuadrillones, vamos a ver cuánto me cuesta. 21 cuadrillones, bro. Ay. Bueno, mi gente, como no logré cumplir el reto, ustedes me van a tener que poner un reto en los comentarios para que yo lo haga. Sí. Hasta la próxima.